Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndipo amene adzapitirira kutilankhula ndi a Speaker m'malo mwawo a Brian Blantyre Deputy Speaker. Ndi nthawi yanu, tilankhuleni olemekezeka. Tiye tisunge bata, tiye tisunge bata. Ine tisunge ndima bata. Ine ndimatha ndithu kuyankhula ngakhale pali phokoso, moti ndiyankhula. Amene afune kumvera amvera, amene samvera, tikamaliza kuyankhula ndizipita, ndiye kuti tikhala kuti taonana koyamba, sitizaonananso. Koma ndimafuna ndinene mawu awa: ndichite recognize a Speaker a Nyumba ya Malamulo, olemekezeka Bambo Sameer Gaffar Suleman, amene muli pano, amene mwasogolera mtundu wonse wa Parliament kuzithandizo zochuluka zimene mwatithandiza kuno, a former President komanso Madam former First Lady, tichite recognize. Ndichite recognize ma former Vice President onse amene ali pano, akuluakulu nonse. Chifukwa cha nthawi, ife ku Parliament timagwira ntchito ndi ma MP azipani zonse ku Parliament, chifukwa ku Parliament kumakhala MP wazipani china chilichonse. Moti ku Parliament a UDF ali komweko, a PP ali komweko, a UTM ali komweko, a Freedom Party ali komweko. Ndimafuna ndinene kuti Odya Zake ali komweko, koma amandinong'oneza kuti kumeneko Odya Zake abwera term inayo. A Malawi Congress Party so ali komweko, ndi amene ali akulu ku opposition, komanso ali komweko. A DPP alinso komweko, ndi amene akulamula bomali. Ife ngati a Speaker, ofesi ya Speaker, ntchito yathu tikatenga maudindo awa timangoyang'anira anawo popanda kusankha mbali imene tayima. Koma nditafika kuno, bwana Speaker, musanayime kuyankhula, dzulo munandituma kuti ndikayankhulire kusiwa, koma ndinachita mwaya, moderator anandipasira choyankhulira chikutchalichi, potengera kuti muja munali mkachisi. Ndimati ndinenenso mawu awa, kunena kuti mmene ndimafika kuno, Right Honorable Speaker, chikhamu chimene ndachiona kuno, ndikumazifunsabe mafunso kuti chikhamu ichi mmene Kazombo amaluza chinali kuno? Right Honorable Speaker, ife anthu andale timakhala anthu asoka. Munthu wokonda chipani, munthu wokonda ku anthu ake, amagwa ndi nkhani yaying'ono kwambiri. Kugwa kumene anagwa Kazombo pa ndale likhale phunziro kwa ife tonse amene timapanga ndale. Right Honorable Speaker, the former First Deputy Speaker amene ndinatenga ofesi yawo ineyo anavulapo suti kumakumba foundation ya sukulu, anaphikapo mpoto wa maofozi ndipo kujambula kumationesa ifeyo, anaperekapo ng'ombe kuti anthu adye, anaperekapo simenti kuti anthu amange makachisi. Kazombo wanyamula maliro ku Blantyre kubweretsa ukasungu. Kazombo anagwira ntchito zambiri. Kodi ife andale otiyankhulira amakhala palibe, ndiye tikapeza mwayi timaziyankhulira tokha chifukwa tilibe spokesperson. Spokesperson wa MP ndi MP, ndiye spokesperson wa lero ndine First Deputy Speaker amene ndinatenga ntchito ya Kazombo agonapo. Amalawi, ndimafuna ndikupempheni kuno Kasungu, kuno si kumuzi kwathu, koma ndine First Deputy Speaker. Ndikatumidwa ndi a Speaker, ndiye kuti ndikukuyimirirani inuyo. Munthu tizitha kumthokoza ali moyo. Kazombo uyu akanakondwa tikanathokoza ali moyo, chifukwa zonse zomwe tikukambirana pano Kazombo sakumvayo. Likhale phunziro kwa inu amene mumatisankha ife, kuti ifenso ndi wanthu, timatha kulakwa, komanso ife ndi anthu. Vuto la ntchito yathu ife, Right Honorable Speaker, timaluza titawononga kachenje kena kalikonse, ngakhale fees ya mwana. Ndikuchachisoni kwambiri. Ndimafuna, Right Honorable Speaker, mwa ulemu wake ndikupempheni kuti mupereke malonje omaliza kuchoka ku Parliament, kumene Kazombo anakhalako ngati phungu, komanso kumene iyeyo anatumikira ngati First Deputy Speaker wa dziko lino la Malawi, ntchito imene anayigwira mwa mtima wake wonse. Amayi ndi abambo tonse amene tasonkhana pano, mwa ulemu wake mundilole ndiwapemphe wamkulu wa Nyumba ya Malamulo, olemekezeka Sameer Gaffar Suleman, kuti apereke malonje kuchokera ku Parliament ya Malawi. Ndiye atiyankhula kuchokera kuno. Ndikupaseni mwayi, Right Honorable Speaker, kuti muyankhule pa maliro a Madalitso Kazombo. Zikomo kwambiri. Olemekezeka Dr Lazarus McCarthy Chakwera, amene muli mtsogoleri wakale wa dziko lino komanso mtsogoleri wa Malawi Congress Party, pamodzi ndi Mayi Monica Chakwera, a former First Lady, olemekezeka abambo Khumbo Kachali MP, wachiwiri wakale wa President la dziko lino la Malawi, olemekezeka Dr Michael Bizwick Usi, wachiwiri wakale wa dziko lino la Malawi, atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana mosogozedwa ndi abusa a CCAP Nkhoma Synod, onse omwe muli pano, onse ofedwa ndi okhudzidwa ndi imfa ya m'bale wanga Madalitso, azimayi ndi azibambo, komanso ndisayiwale olemekezeka Victor Musowa, wachiwiri woyamba kwa Sipikala ya Nyumba ya Malamulo, olemekezeka Mayi Esther Jolobala, wachiwiri kwa wachiwiri kwa Sipikala wa Nyumba ya Malamulo, olemekezeka Bambo Henry Chimunthu Banda, Sipikala wakale wa Nyumba ya Malamulo, mlongo wanga olemekezeka Sipikala wopuma Mayi Catherine Gotani Hara, olemekezeka a Leader of Opposition, Honorable Simplex Chithyola Banda, olemekezeka Bambo Atupele Muluzi, olemekezeka Dr Matthews Mtumbuka, komanso atsogoleri a zipani zonse amene muli pano, olemekezeka aphungu athu aku Nyumba ya Malamulo, ndaona aphungu ambiri amene atiperekeza, komanso aziphungu athu opuma, ndaonanso aphungu opuma ochuluka pamalo pano, Mayi Fiona Kalemba amene ndi kalaliki wamkulu wa ku Nyumba ya Malamulo, komanso onse ogwira ntchito ku Nyumba ya Malamulo, Gogo Chalo Kaomba ndi mafumu onse omwe muli pano, mundilole speech iyi ndinayilemba koma ikuoneka ngati yatalika chifukwa zambiri zimene ndinalemba zalankhulidwa kale. Ine aka ndikoyamba kuti ndilankhule pamaliro chindisankhire kukhala Speaker. Sindinayembekezere kuti kulankhula kwanga koyamba pamaliro kuzakhala kulankhula kwa m'bale wanga Madalitso. Ndidakali wozizwa, ndidakali ndi shock chifukwa zachitikazi sizimachitikachitika. Mundikhululukira ngati ndingalankhule molakwika, chifukwa chisoni chatigwira kwambiri, makamaka ife ku Parliament, ndipo makamaka ife anthu amene timagwira ntchito daily ndi Madalitso Kazombo. Komabe mundilole ndiwerenge poti tikuyenera kutero. Poyamba, m'malo mwa Nyumba ya Malamulo, ndiloleni kuti ndipepese Mayi Pamela Kazombo, ana komanso akubanja onse chifukwa cha imfa yodzidzimutsa komanso yopweteka ya malemu olemekezeka a Madalitso Fred Kazombo. Ife akunyumba tikulira nanu limodzi. Ndayima pamaso panu mwachisoni komanso mosweka mtima chifukwa cha imfa ya mzanga Madalitso Fred Kazombo, amene kwa ine ndikhoza kunena kuti anali mzanga komanso mlangizi wanga pa nthawi imene a Kazombo anatumikira dziko lino ngati wachiwiri woyamba ku Nyumba ya Malamulo. Nyumba ya Malamulo ndiyokhudzidwa kwambiri chifukwa tataya mnzathu amene tinagwira naye ntchito mwaubwino ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo komanso ngati wachiwiri oyamba kwa Spika ya Nyumba ya Malamulo, ntchito yomwe anayigwira mopanda chinyengo komanso mokonda dziko lake la Malawi. Monga tonse tikudziwa kuti mnyumba ya Malamulo si nthawi zonse anthu timakhala ndi maganizo ofanana. A Kazombo anali munthu mmodzi, pokhala iwo mtsogoleri mnyumbayi, amene amatiluzanisa tonse posatengera kusiyana kwa zipani. Pena zinthu zikathina nyumba muja, a Kazombo amatha kungolankhula anthu abwala, aliyense nyumba muja ndikuyamba kuseka, nkhani nkumathera pamenepo. Mzanga Madalitso anali msangalasi wa wina aliyense. Ndipo ndinamva Kunkuyu akuti timabwera tikudziwa kuti tizapeza Kongeresi. Chachikulu chimene chatibweresa kuno, timadziwa kuti kuno ndiye Kongeresi ndi yanyo, koma tabwera kuno tikulimba mtima chifukwa timadziwa kuti palibe chimene choyipa titakumane nacho ngati Madalitso ali patsogolo, chifukwa iye samalimbikisa zachisawawa, samalimbikisa zomenyana, samalimbikisa zokangana. Ndipo inu a Kongresi, inu a DPP, tizikondana mmene amatilangizira Kazombo. Maliro nkulirana, ife tili pano kuzalira Kazombo. Ndipo ndikupempheni, ndikupempheni makamaka inu a Malawi Congress Party, mukhale woyima ngati Kazombo. Pali nthawi munkafuna kumchotsa, anakakamira, sanachisiye chipani, anapita kupita nacho patsogolo chipani. Awa Achakwera akufuna anthu ngati a Kazombo, akufuna anthu olimba mtima kuti chipani chipite patsogolo. Samatekeseka ndi zinthu zazing'ono, iye amayang'ana chinthu chachikulu. Ngati kuli munthu amene analimbikitsa mbiri ya malemu Kamuzu kuti zifika mpaka lero, Kazombo anali munthu mmodzi. Tizimulemekeza pa zinthu zimene watipangira, ndipo ife tizamukumbuka mpaka kalekale. A Kazombo pa ntchito yawo yabwino yomwe agwira, akhalapo MP ku dera la Kasungu, Kasungu East, kapena tinene kuti kummawa kwa boma lino la Kasungu, kuyambira mchaka cha 2014 mpaka chaka cha 2019. Pa nthawi imeneyo malemu a Kazombo anatumikiranso makomiti osiyanasiyana ku Parliament. Akhalapo mu komiti yoona za malonda ndi zokopa alendo, timati Trade and Tourism. Akhalapo mu komiti yoona za mtengatenga ndi ntchito za boma, Transport and Public Works. Komanso akhalapo mu komiti yoona za maboma ang'onoang'ono ndi madera akumidzi and development. Olemekezeka Kazombo anasankhidwanso kukhala phungu wa dera la kummawa kwa boma la Kasungu kuyambira 2019 mpaka 2025. Nthawi imeneyi ndi nthawi imene anasankhidwa Kukhala wachiwiri woyamba wa spika ya Nyumba ya Malamulo, First Deputy Speaker, udindo umene anawugwira ndi ulemu, luso komanso kuzipereka kwakukulu. Anayimiranso Nyumba ya Malamulo ya Malawi m'mabungwe osiyanasiyana apa dziko lonse lapansi. Nyumba ya Malamulo ya Malawi idzawakumbukira malemu Akazombo ngati munthu wachikoka, wanzeru, wakhama pa ntchito komanso wochezeka, mosatengera kulemera kapena kusauka kwa munthu. Akazombo anatiphunzitsanso kuzichepesa ndi kuleza mtima. Malemu Madalitso Kazombo anatumikira Nyumba ya Malamulo mokonda wina aliyense. Pa maphunziro awo, malemu Kazombo anaphunzira ku University of Malawi Chancellor College kuyambira 1999 mpaka 2004, komwe anapeza degree ya Bachelor of Social Sciences. Kenako anapitiza maphunziro awo aukadaulo ku Malawi College of Accountants ku Blantyre kuyambira 2005 mpaka 2009, komwe anakhazikika kukhala kaswiri wa chuma, pa Chizungu timati chartered accountant. Maphunziro amenewa anakhazikitsa maziko amphamvu akupambana kwawo pa ntchito. Asanalowe Nyumba ya Malamulo, malemu olemekezeka Akazombo anagwira ntchito zosiyanasiyana monga internal auditor ku Press Corporation, external auditor ku Deloitte and Touche, mphunzitsi wa makina a kompyuta ku National College of Information Technology. Tikhoza kulankhula mmene tingalankhulire, koma chachikulu ndichokuti tonse pano ndife achisoni, tonse pano ndiokhuzidwa ndi imfa ya malemu mnzathu Madalitso. Ndipo lero kwathu kumene machokera ine ku Blantyre, tikaona mvula timati ndi madalitso ochokera kwa Mulungu. Lero tikayika m'bale wathu Madalitso ndi mdalitsonso kuchokera kwa Mulungu. Ichi chitiphunzitse kuti munthuyu kumwamba walandiridwa. Tipemphere tonse kuti mzimu wa malemu Madalitso Kazombo upitirire kuusa mu mtendere. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.